Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma aˬ htoꞈ ma le k'o, naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le. Naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ha pa chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ha pa le? October ha pa. Naˍ baꞈ ca k'oˆ k'o, naˍ baꞈ 10, 10 ha pa. Chi pa taw, October ha pa, 10 ha pa awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e kanˉ te taˉ-oˬ ve, naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ lawn uiˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'a biˇ biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ maˇ g'a, awˬ yanˇ maˇ lawˬ pa taw le. Chi pa taw awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn peu teˇ tawn, naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ-oˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ sheˍ le k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ lawn teˇ tawn, Liꞈ hpu ve bon cuˇ yiˍ le. Liꞈ hpu ve bon huˉ tuˉ taˆ, naˍ baꞈ 10 aꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e g'a shiˍ cawˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ cawˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn teˇ tawn hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn gaˬ k'o awˬ hk'e, naˍ baꞈ 10 aꞈ caˉ daꞈ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ g'a k'o shehˆ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ lawˬ k'o teˇ lawn ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve teˇ g'aˇ le laꞈ sheh yuˬ tawˆ a nyi. A shu g'uiˬ sha laꞈ sheh yuˬ tawˆ a nyi. Laꞈ sheh nyiˇ paˉ pawˆ k'o laꞈ naw hk'aˬ nyiˇ naw cawˬ le. Hkui naw hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le. 10 maˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ maˬ maˬ yawˇ a ca cawˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ leuˉ teˇ maˬ ca nawˬ a ve leh naˍ, awˬ leuˉ nawˬ a k'o awˬ bon yoˬ le laˇ. Teˇ maˬ maˬ ca yawˇ a k'o kaꞈ, nyi ma doˆ luˬ tuˬ maˇ heˆ a. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ a, kawˆ tuˬ maˇ heˆ le. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha chaw a te hpanˍ htaˇ, laꞈ naw kaꞈ 10 maˬ, hkui naw kaꞈ 10 maˬ, chi awˬ lawˉ taˍ shiˍ tcuh gaˇ ve. Peuˬ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw awˉ lawˉ puiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ cawˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ na yuˬ tuˬ ve, na yuˬ leh te tuˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ. Chi Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ teˇ nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ hk'e 10 hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 10 hkawˇ aꞈ k'awꞈ te biˇ a laˇ ve, nyiˇ hkawehˇ ceh k'awꞈ te leh biˇ a laˇ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ, 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ hkawehˇ ceh Yeˍsuˆ te a laˇ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ haꞈ le, Nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ cuˇ maˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ leh teˇ hkawˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ hkawˇ teˇ kaꞈ suˆ te a laˇ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e chaw yaˇ caˉ daꞈ ve, a shu awˬ to aꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ hkawˇ, chaw yaˇ caˉ daꞈ ve teˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ nyiˇ hkawehˇ ceh awˬ lonˉ lo ma te te a laˇ ve. Ngeh chaweh k'oˆ k'o, G'uiˬsha haꞈ ve, chaw yaˇ haꞈ ve pon, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ aꞈ nawˬ te biˇ a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve htaw le, 10 pun teˇ pun, 10 pun teˇ pun chi a shu mawˇ k'oˆ le. Teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ ve mawˇ laˇ, committee ve mawˇ laˇ, uˉ kaˬ htaˆ ve mawˇ laˇ, a shu mawˇ jaˇ le. 10 pun teˇ pun mawˇ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh teˇ shiˉ le le, yoˬ, G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ yoˬ k'oˆ leh chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ ka tiꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ yoˬ, chaw mawˇ kaꞈ te ve, G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ yoˬ, yaˇ nehˬ kaꞈ te ve, G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ yoˬ, yaˇ ehˉ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, a puˍ kaꞈ te chehˇ ve, a pi kaꞈ te chehˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ te chehˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ te chehˇ ve, ciˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, meuˬ caˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ yoˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ kaꞈ nawˬ ve mawˇ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ maˍ laˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun mawˇ lehˬ G'uiˬsha mawˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh leh maˍ piˇ taˍ ve naˬ beuˬ 10 ceuˬ htaꞈ maˇ le. Iˉ kaˆ suhˍ hpehꞈ la ve, paˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, puiˉ suhˆ naˆ tawˆ la ve, puiˉ ma hk'a biˇ tawˆ la ve, iˉ mvuhˇ piˉ laˬ nuˇ yawˬ kaˬ la oˆ naˬ beuˬ hpehꞈ suh ve, shaˉ chu lonˉ tawˆ la ve, mvuhˇ naw ma lo vaˇ shiˍ ce la ve, le, paˉ ceꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve, shehˆ nyi hk'a gaˬ le, naˆ hoꞈ hpehꞈ k'ai ve le, yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 10 naˍ baꞈ 10 aꞈ caˉ daꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh jaˇ leh, G'uiˬsha te piˇ ve naˬ beuˬ 10 ceuˬ cawˬ taˍ ve, hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ 14 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha htaꞈ 10 pawˆ hpfuhˆ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, iˉ kaˆ maˇ htoꞈ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ lonˉ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, 119 pawˆ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ Haˍleˍluˇyaˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ bvuhꞈ ve chiˇ mvuh liꞈ 10 maˬ cawˬ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 10 puꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ bvuhꞈ ve chiˇ mvuh ve liꞈ 10 puꞈ cawˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kuiˇ te-a ve hkehˇ hpu ma, hkehˇ hpu k'oˍ 10 maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ, tcuhˉ kuiˬ caˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve kuiˇ te-a ve hkehˇ hpu k'oˍ, Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo 10 maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ Bawˇzaˆ leh Luˇhtaˆ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon chaw mawˇ chaw kehˉ 10 g'aˇ jehˬ cheˆ piˇ ve, jehˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Luˇhtaˆ liꞈ 4 nyi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na mvuhˇmiˬ teˇ hpawˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 10 ceuˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ paˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ maˇ tawˆ la sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la tuˬ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ le, miˬguiˬ maˇ luˬ k'ai sheˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ Emperor k'oˆ ve mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ pawˇ daꞈ leh mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ peˆ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca jaˆ nyi tcuh ve chaw le, 12 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, 10 g'aˇ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ lo le. Ca jaˆ nyi tcuh ve chaw 10 g'aˇ, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw 10 g'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ leh maˇ hpehꞈ taˍ maˇ g'aˇ taˍ, ngaˬ hui lehˬ suh ve ceh tiˉ yoˬ. Shaw uiˍ jaˇ le, uiˍ jaˇ chaw lonˉ ngaˬ hui chi hiˉ paˉ ceꞈ hk'e ve maˇ g'aˇ taˍ, maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ nyi le, 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve. Awˬ chawˇ chi shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e Neˍbuˍhkaˆneˍzaˍ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ na nyi yaw hk'awꞈ ve chi, mawˉ te paˍ leh faˍ te paˍ aꞈ kehˉ 10 pun cheuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ le, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˆneˍzaˍ g'uˇ suhˍ kuˬ teh leh laiˉ ceuˬ na nyi yaw hk'awꞈ te ve a, mawˉ paˍ aꞈ kehˉ faˍ te paˍ aꞈ kehˉ 10 pun cuˇ yiˍ cawˬ leh hk'a cawehˇ hpeꞈ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn naˍ baꞈ 10 ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Hk'e ve shu nawˬ teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai k'o na laˇ tuˬ yoˬ le. Chaw jaˆ te 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyi le, maˇ yonˍ ve chaw hk'aˬ nyi le k'o 10 g'aˇ le haiˉ laˇ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ chi awˬ hk'e mawˉ te leh faˍ te paˍ kehˉ hk'aˬ nyi pun cheuˬ ve ceˇ le. 10 pun cheuˬ ve, chi hk'e na laˇ k'o, hk'a dehꞈ hpeꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ cuˇ yiˍ le. Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ cawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu piˍ hk'a biˇ cawˬ. Awˬ kaꞈ nuˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn uiˍ teˇ hpaˍ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ Liꞈ hpu suhˉ ve teˇ tawn chi awˬ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw nyi htaˇ, a sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'a kaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve hkeꞈ tuˬ paˍ hk'aˬ nyi g'aˇ ceˇ le. Hkeꞈ tuˬ paˍ hk'aˬ nyi g'aˇ ceˇ le. 10 g'aˇ, hkeꞈ tuˬ paˍ 10 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ kawˆ fehˇ htaꞈ yuˬ k'ai leh, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve htaꞈ ca haꞈ yuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'aˬ nyi ce le. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ lawn le. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ tehˆ maˍ laˇ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ gu na-e piˇ leh, bon dawˇ nawˇ bon shiˍ puiˉ tuˬ awˬ lawn Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve. Hk'e Liꞈ hpu suhˉ hk'aw nyiˇ ceuˬ le ngaˬ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh Yeˍsuˆ awˬ kaˍ lo hpaˆ daꞈ tuˬ te laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo hpaˆ daꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ ceuˬ, suh ve teˇ ceuˬ, teꞈ ve teˇ ceuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ ceuˬ, jawˇmawˇ teˇ ceuˬ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ, leh mvuh ve teˇ ceuˬ, leh naˉ ve teˇ ceuˬ, leh hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha leh haꞈ pehnˇ ve hawˉ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ tuˬ te laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, ngaˬ lehˬ k'oˆ ve 10 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ teˇ dawˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ 10 pawˆ baˬ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le 10 pawˆ chi awˬ hk'e teˇ, ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ. Nyiˇ, ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve hkaoˍmonˇ. Shehˆ, ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ. Chi shehˆ ceuˬ a ciˉ ciˉ shuˍ daꞈ kaꞈ peu daꞈ ve le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ meuˇ tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ ve chi teˇ hpaˍ le. Hk'e awˬ kaˍ awˬ nu a hk'a biˇ cawˬ sheˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ yawˇ yehˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo naˍ baˬ 10 a cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve yaw taˉ laˇ ve na yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ le. Leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha maˍ laˇ ve, te cawˇ ve, na yuˬ cawˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hkui awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi naˍ baˬ 10 a cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve, 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ haꞈ awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ te ve pa taw k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ. Te chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ leuˉ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ leh, leuˉ leh hk'a biˇ chaweh k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, 10 pun teˇ pun ve awˬ lawn, awˬ lawn k'o chi naˍ baˬ 10 aꞈ caˉ daꞈ ve pa taw le, 10 pun te leh teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi htaꞈ leuˉ leh na g'a tuˬ awˬ pon, chi hk'e shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ a shu ve mawˇ le. Na nyi leh yaw hk'awꞈ laˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ a shu ve mawˇ le. G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ yaꞈ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ taˍ ve le. Nawˬ paw la htaˇ ngaˬ paw la htaˇ aˬ htoꞈ ma yuˬ laˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le paw la htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ ve hk'e le, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai tuˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ ve hk'e le, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ g'a taˍ ve a shu ve bon pa taw le. Chi na nyi hkawˇ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpyehꞈ laˇ le. G'uiˬsha ve bon pa taw yoˬ. Nawˬ paw sha ve leh a shu bon pa taw le ceˇ, Liꞈ hpu hteˇ k'oˆ ve, nawˬ paw sha ve g'a caˇ g'a dawˬ ve bon g'a ve a shu bon pa taw le ceˇ, Liꞈ hpu bon maˍ ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve paw sha lehˬ G'uiˬsha ve bon pa taw yoˬ ceˇ. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, 10 pun teˇ pun maˇ te ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve chaw yoˬ. 10 pun teˇ pun maˇ te chaw hk'aˬ hk'e ve chaw ceˇ le. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve chaw. Naˍ baˬ ngaˇ maˬ, 10 pun teˇ pun maˇ te G'uiˬsha ve mawˇ hk'awˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. 10 pun teˇ pun maˇ te, G'uiˬsha heˍ caˇ leh G'uiˬsha ve mawˇ hk'awˇ caˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hkeu ve k'oˆ ve chi awˬ bon i ve aˉ miˬ guiˬ laˬ. Awˬ bon i ve k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi awˬ biˇ vuiˬ laˇ awˬ hkawˇ. Awˬ bon maˇ uiˍ, i k'ai ve tiˉ cawˬ ve le awˬ bon i ve. A shaꞈ ngeh ve, i k'ai ve, yawˇ k'ai ve, maˇ uiˍ maˇ mvuh la. Awˬ lawn k'o, ceˬ cheˇ aˉ miˬ guiˬ laˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkeu ve k'oˆ ve chi awˬ, i k'ai yawˇ k'ai awˬ leh meuˇ k'o mehˉ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun maˇ te k'o, awˬ leh meuˇ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. I k'ai tuˬ yoˬ, yawˇ k'ai tuˬ yoˬ, mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ le. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, teˇ chi pun teˇ pun maˇ te pa taw, ngaˬ hui paw sha la g'a-oˬ laˇ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te k'o, haˍ g'awˇ k'ai-o laˇ, paw sha la g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ leh Hehˆ gaˇ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi teˇ htaˇ, teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ k'o, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve leh, Hehˆ gaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpaw taˍ leh le, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon hk'a biˇ yaꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chi ceh yoˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ k'oˆ. Awˬ leuˉ k'oˆ k'o ngaˬ ve tawˇ hpehꞈ-oˬ le laˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te k'o hk'a biˇ le, maˇ te k'o i k'ai mehˉ k'ai, yawˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi nyiˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ shiˉ le ceˇ cawˬ awˬ moˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve le. Awˬ hpawˇ kaꞈ te, awˬ miˇ ma kaꞈ te, awˬ yaˇ kaꞈ te, a puˍ kaꞈ te, a pi kaꞈ te, awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ miˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ laˬ leh te shawˉ tcuh chehˇ ve, nyi sha jaˇ le g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ, ဘုရားသခင်ရဲ့ မျက်မှောက်တော် k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ miˇ hk'a dehꞈ shiˍ gaˬ la leh, G'uiˬsha g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh nyi hk'aˇ hk'a suh oˉ k'oˍ g'a peu leh g'a tanˇ ve k'oˆ chi a, hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ le ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ nyiˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve tawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hkawˇ hk'e, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 14 ka neˉ 20, Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'a g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Yaˍkoˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ puˍ lonˉ awˬ pa lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Oˇ ve tuˬ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kaꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ te leh, coˇ caˇ leh te laˬ ve hk'e le, piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve, haꞈ yuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve, yehˇ k'ai kuiˬ shu kaꞈ, shu ve co ha kaꞈ maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, hk'a peu-eˬ hk'oˆ bon na laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve. Chi pa taw, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ ciˉ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ, teˇ chi pun teˇ pun aꞈ caˉ daꞈ leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve 10 ceuˬ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la lawˬ. Chi ve htaꞈ g'a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e, teˇ chi pun teˇ pun maˇ te g'a ve, sheˉ lai ve, te maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon aꞈ k'awꞈ beuˆ taˆ laˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve 10 hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ ma le, awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ ma le, teˇ chi pun teˇ pun te ve htaꞈ tawˍ taˍ ve, teˇ chi pun teˇ pun te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ. Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha geh bon g'a ve htaꞈ leuˆ k'ai ve, teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve, hk'aˬ ma g'a kaꞈ maˇ te ve chi, bon aꞈ leuˆ k'ai chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˬ nyiˇ, haˍ g'awˇ leh maˇ cawˬ leh te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ g'a caˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˇ ve dawˬ ve chi teˇ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ, haˍ g'awˇ leh k'oˆ leh te maˇ g'a k'oˆ leh maˇ te ve teˇ moˍ cawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ chi pun teˇ pun te gaˇ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, te gaˇ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chi ngaˬ ca leh ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ muiˬ ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ cawˬ ngaˬ g'a caˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ maˇ hpfuhˆ ve, nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ pfuhˆ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpu yehˇ hk'aˇ maˇ cawˬ pa taw ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ tzuhˇ peu-eˬ ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpu yehˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ ma keu kaꞈ mehˉ ve, hk'aˬ ma keu kaꞈ te tawˆ la ve awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ, hk'aˬ ma keu kaꞈ caˇ laˇ shiˆ maˇ g'a ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ te kaꞈ pyaˆ taˍ naˍ tiˉ tawˆ ve, ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ nyi shiˍ a laˇ leh maˇ keu-oˬ. A shu hk'e k'awꞈ haꞈ shaˉ leh te ve, oˇ awˬ bon cawˬ ve hk'e k'awꞈ yehˇ k'ai ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Awˇ moˍ ngaˇ moˍ teˇ moˍ, teˇ chi pun teˇ pun te ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ k'oˆ ve, A lo awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ yaw, a lo yuˬ tawˆ tuˬ ve k'o chi a, laꞈ sheh k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve, hpu kuˉ piˍ cawˬ ve, awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ k'ai maˇ gaˬ, k'ehˉ k'ehˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve le laˇ. K'ehˉ k'ehˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve yawˇ awˬ pon te maˇ g'a le. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, 10 pun teˇ pun te ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ laˬ kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve. 10 pun teˇ pun lehˬ, G'uiˬsha mawˇ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, mvuhˇ naw ve miˉ hpaw leh k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve, chi hk'e ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve. G'uˇ suhˍ suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ hui teˇ hpaˍ maˇ te ve pa taw, ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ te ve. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ 10 pun teˇ pun keu ve kaꞈ maˇ mawˬ. Teˇ hk'awꞈ nyi kaꞈ maˇ mawˬ, nyiˇ hk'awꞈ nyi kaꞈ maˇ mawˬ, keu ve kaꞈ maˇ mawˬ, te ve kaꞈ maˇ mawˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh chaw aꞈ ceh te te k'oˆ ve law, yawˇ hui k'o teˇ shehˆ kaꞈ aˉ mawˬ, teˇ pawehˇ kaꞈ aˉ keu mawˬ k'oˆ le, ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ tzuhˬ peu eˬ ve. Shu aꞈ ceh tiˉ nyiˉ te leh yawˇ hui k'o teˇ chiˉ kaꞈ aˉ keu, chi hk'e te leh nyi mawˬ leh tzuhˬ a ve teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ maˇ shawˍ ve. G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ maˇ shawˍ ve chi, chi awˬ hk'e ngaˬ ca leh ngaˬ g'a, ngaˬ meuˍ leh ngaˬ g'a ve k'oˆ leh awˬ hk'e le, G'uiˬsha mawˇ tehꞈ yawˇ maˇ shawˍ leh yawˇ mawˇ tiˉ shawˍ leh awˬ hk'e yehˇ maˇ pfuhˇ ve naˉ, yehˇ maˇ pfuhˇ, hk'aˬ ma meuˍ keu a kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ, paˍ g'awˆ leh miˉ chaw pawˍ a ve hk'e k'ai ve naˉ, hk'aˬ ma g'awˆ keu kaꞈ mawˇ miˉ chaw pawˍ a ve pa taw, chaw teˇ hkeh g'awˆ keu mawˇ teˇ hkeh tawˆ e, chaw teˇ hkeh g'awˆ mawˇ teˇ hkeh tawˆ e, ngaˇ shehˉ k'oˍ pawˍ a ve, ngaˇ shawˉ vehˉ pawˍ a ve, miˉ chaw pawˍ a ve hk'e le, chaw g'awˆ keu k'o mawˇ tawˆ e ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ yawˇ maˇ a tiˉ maˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha chi taw taw awˬ bon naꞈ piˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ ti maˇ te, a tiˉ maˇ piˇ-oˆ, maˇ yeunˇ maˇ shawˍ piˇ pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ pa taw, tawˆ e peuˬ ve, mehˉ k'ai peuˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, maˇ shiˍ ve pa taw maˇ te ve le. Shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ maˇ cehˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ 10 pun teˇ pun te k'o bon g'a-o, G'uiˬsha mawˇ g'a piˇ k'o maˇ shiˍ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ awˬ taˍ naˉ leh shiˍ jaˇ. Shiˍ taˍ leh awˬ shiˍ poˬ shiˍ leuˉ leh awˬ hk'e a yiˇ maˇ tehꞈ ve le. Shiˍ poˬ shiˍ leuˉ leh a shu awˬ to ceh tiˉ taˍ mvuh k'ai chehˇ ve le. A laˇ, chi pa taw 10 pun teˇ pun te ve a tawˍ taˍ ve 10 ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve awˬ hawˉ lo awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ceh tiˉ yoˬ hehˉ. Chi pa taw, 10 pun teˇ pun ceh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ maˬ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Maˇ te leh saˍ laꞈ deˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ, maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ le, a sheh hk'a biˇ k'oˆ le. Chi awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te k'o awˬ bon kaꞈ cawˬ jaˇ ve, ngaˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ, shu ve co ha kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ htawˇ le. 10 pun teˇ pun, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ na g'a peuˬ k'o, hk'a dehꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ te chehˇ k'o awˬ bon hk'a biˇ g'a chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi naˍ baꞈ 10 chi awˬ 10 pun teˇ pun chi ve htaꞈ g'awˆ nehˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Liꞈ hpu teˇ daw ve 66 daw cawˬ, ngaˬ haꞈ maˇ yonˍ k'o caˇ nyi k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo teˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3 ka naˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo teˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 66 daw awˬ hk'aw lo, nawˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yonˍ k'o ngaˬ caˇ nyi lawˇ nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ ve. Htaꞈ ma le, 10 pun teˇ pun maˇ yonˍ k'o te a nyi, awˬ tehˬ awˬ na te k'o mvuhˇ naw miˉ hpaw leh nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shiˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yonˍ leh te chehˇ-oˬ, bon jaˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ 10 htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve 10 pun teˇ pun, ponˬ laˬ htaˇ te chehˇ ve chaw k'o leuˉ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te sheˍ taˇ k'awꞈ yawˇ piˇ. Hk'a cawˇ cawˇ teˇ hkoˇ ceh tiˉ te g'a ceˇ paˍ k'o, hk'a biˇ te g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A ciˉ kaꞈ maˇ g'a te sheˍ chaw teˇ hpaˍ k'o, a ciˉ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, a laˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te sheˍ ve teˇ hk'awꞈ oˇ ma teˇ pawehˇ maˇ te jaw sheˍ ve, maˇ shiˍ leh maˇ g'a te sheˍ ve shiˍ a leh awˬ jaw k'ai chehˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ jiˇ taˇ ha le a laˇ, te puiˉ la tuˬ ve, hk'a biˇ biˇ te maˇ g'a kaꞈ, teˇ htaiˍ k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ha pa 10 ha pa hpehꞈ ve pa taw, naˍ baꞈ chi 10 htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. 10 ha pa lehˬ bon chiˇ mvuh ve ha pa yoˬ. Chi pa taw, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ k'o, ti mi awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. ca shi ca nuˇ g'aꞈ, g'uiˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ ca leh bon chiˇ hpawehˇ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e pa taw, chi hk'awꞈ meuˍ ve hk'aˬ ma g'a tuˬ ve shiˍ ve yoˬ. Maˇ g'uiˬ jawꞈ ve kaꞈ ti mi a nyi leh hk'aˬ ma g'a tuˬ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu ca g'a ve hk'aˬ ma cawˬ ve kaꞈ shu hpu kuˉ piˇ k'o shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu cawˬ ve g'a ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ pa taw, caˬ shiˍ teˇ chi pun teˇ pun, chi hk'awꞈ ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ leuˇ piˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ le le hk'e le, ca laˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ chi pun teˇ pun caˬ taˇ shiˍ, teˇ chi pun teˇ pun hpu shi mawˇ jeˬ le, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw bon chiˇ mvuh, bon dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, le co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hk'ehꞈ mvuh la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˍ baꞈ teˇ chi htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, yaꞈ nyi teˇ chi pun teˇ pun te chehˇ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Te chehˇ ve k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te-oˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun te ve awˬ bon shinˉ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ.